Gad vide, om den overhovedet filmer. Skal jeg lige tjekke? Ej, men så er det lige så godt. Men jeg kan godt lide at sidde og spise sammen med nogen. Altså sådan, og hygge mig. Ja. Jeg kan også. Jo, jeg synes også, det er hyggeligt at sidde sammen, men for det meste, så vil jeg helst sidde i sofaen med min mad. Fordi at så kan hele kroppen slappe af. Når jeg sidder oprejst, og jeg er træt efter træning, så har jeg faktisk lidt svært ved at blive siddende, fordi jeg er så træt i min lænd og min mave. Ja. Men jeg tænker, at der er jo et kostråd, der siger, at det er sundt med fællesskaber omkring maden. Ja, det er rigtigt, og det har Inge-Lise faktisk forsket i. Så derfor skal vi ud og høre, om det er sundest at være dig, eller om det er sundest at være mig, altså i fællesskaber eller i ikke-fællesskaber. Ja, præcis. Og hvad det gør ved os, eller kan gøre for os. Ja. Ja. Ser du så også fjernsyn, mens du spiser? Ja. Ej, det må du ikke. Det der, det var det, vi brugte som stativ. Og se nu her. Vi er på vej ud til universitetet. Ja, ud til alle de kloge. Så er vi her. Maria. Og Maria. Sunde madfællesskaber og sol, det kan da næsten ikke blive bedre, hva'? Nej, vi skal spise udenfor. Ja, ja, ja. Sammen med nogen, ja, uden fjernsyn. Puha, Maria, hvordan kunne du også det? Ja. Klar. Ja, tre, to, en. Stærkt. Jeg vil. Pikialaarfimmiippugut, maanna Inge-Lise Olsen oqaloqatigissavarput. Illit ulluinnarni sulerisarpit? Tassa uanga imaattoq. Ulluinnarni innuttaasut peqqissusianni ilisimatusarfianni imaattuuvunga. Ilisimatusarnermik ataqatigiissaarisuuvunga. Assigiinngitsorpassuarnik peqqissutsimik tunngassutilinnik misissuisarpugut soorlu innuttaasut soorlu peqqissusaanik. Kisianni aamma saniatigut inuit immikkut apersorlugit assigiinngitsunik peqqissutsimut tunngassutilinnik. Ja. Taava una assununa aporfigisaqattaaratsigu misissuinitsinni una ataatsimoorneq. Sooruna taanna pingaaruteqartoq? Tassa qangali ataatsimoornermut peqataaneq inuunitsinnut pingaaruteqartorujussuuvoq. Pissutigalugu qangali kulturikkut ataatsimoorneq nuannarisorujussuusimavarput. Aammalu uani aamma soorlu ilisimatuussutsikkut paasisassarsiorluni apersuinermi ersarikkami nunatsinni aammalumi inuit akornanni Issittumi ataatsimoorneq soorlu peqqissutut misigisimassagutta timikkut tarnikkut anersaakkullu taava ataatsimoorneq soorlu kinguaariit akornanni utoqqaat meeqqat allallu akornanni kisianni aamma ilaqutatsinnik aammalu tassami innuttaasut, imaluunniit nunaqqatinnguagut akornanni ataatsimoorneq pingaarutilerujussuuvoq aamma suli ullumikkut. Qanoruna peqqinneq ataatsimoornerlu qanoruna taakku ataqatigiittut? Tassa ila timikkut tarnikkut nuannaaqatigiinneq, nereqatigiinneq, assigiinngitsutigut ataatsimoorneq, ataatsimoorsinnaavugut taakkualu assigiinngitsumik aamma soorlu inuup nuannaarlunilu assigiinngitsutigut oqartoqartarpoq soorlu aperigaangama suna ilinnut naleqarpa ilinnut suna tassa inunnik allannik ataatsimooqateqarneq. Tassa pingaarpoq ataatsimoorneq, peqqikkusukkutta. Qujanarujussuaq.